ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯇꯦꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯎꯗꯦ. ꯇꯨꯔꯦꯜꯒ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ. ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯂꯣ, ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅꯩ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯅꯕꯅꯦ, ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯦꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩꯅ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯋꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯅꯔꯒ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯕ. ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯨ. ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯗꯦꯠ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣ, ꯌꯥꯗꯦꯕ. ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯋꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯟꯕꯁꯤꯗꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯩꯅꯗꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ. ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ, ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯪꯏꯟꯗ ꯏꯟꯖꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ, ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯗꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯋꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦꯕ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯗꯕꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯗꯦꯠꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯃꯕꯣꯛꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯧꯅꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯅꯦꯀꯣ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ. ꯑꯗꯩ ꯅꯣꯕꯥꯞꯀ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏ, ꯅꯣꯕꯥꯞꯀ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ. ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯄꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯩꯗꯅꯀꯣ. ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯀꯥꯟꯁꯦ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯏꯌꯦ. ꯃꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏꯌꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯖꯅ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯕ, ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯩꯖꯗꯕ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯂꯩꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯂꯤꯕꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯑꯃ, ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯄꯣꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ. ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯪꯁꯨ ꯍꯪꯉꯨꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯣꯠꯄꯅꯣꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯃꯦꯕꯀꯣ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯝꯃꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯧꯑꯣꯅ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯈꯪꯅꯧ ꯈꯣꯠꯅꯧꯒ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ. ꯍꯣꯏ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦꯕ. ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯅ. ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯧ ꯈꯣꯠꯅꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯗꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ. ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯇꯩꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯁꯛꯀ ꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯦꯀꯣ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛꯀ ꯇꯥꯁꯤꯅ ꯏꯇꯩꯃꯅꯦ, ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦꯅꯦ, ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯅꯦꯅꯀꯣ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯀꯥꯏ
ꯁꯥꯏꯟ ꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯁ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯆꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯩꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯣꯇꯣꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯞꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯞꯁꯦ ꯈꯣꯠꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯧꯁꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯅꯩꯗꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯄꯤꯅꯩꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯃꯦꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯪꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯋꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯤꯌꯔ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯋꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯖꯩꯌꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯀꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯁꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯀꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯩꯃ ꯍꯣꯏꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯒ ꯁꯦꯝ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅꯒ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯩ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ ꯈꯣꯠꯇꯩꯅꯣꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯁꯦ ꯂꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯒꯤ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯒ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯋꯥꯇꯥꯏꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯅ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯇꯩꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯌꯦ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯜꯂꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯇꯟꯗꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯑꯗꯩ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯣꯏ ꯀꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯁꯤ ꯆꯪꯕꯁꯤꯗ ꯐꯃꯨꯡꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯁꯨ ꯊꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯈꯛꯇꯪꯊꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒꯀꯣ ꯃꯤꯁꯤ ꯈꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯪꯒ ꯈꯠꯆꯜꯂꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯝꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥꯏꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯗꯛ ꯂꯥꯎ ꯀꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ
ꯀꯩꯁꯨꯝꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯥ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏꯔ ꯆꯦꯜꯂꯤꯔ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒꯗꯤ ꯐꯩ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯈꯥꯗꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯅꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦꯕꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯨꯝꯃꯁꯦꯅ ꯀꯨꯝꯃꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯃꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯒꯥꯏꯃꯨꯛ ꯀꯩꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯝꯃꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯆꯥꯕꯣꯏ ꯆꯥꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯋꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯆꯥꯍꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯦ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒꯦꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯀꯣ ꯐꯦꯡꯉꯨꯅꯣꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯦꯌꯦ ꯃꯨꯜꯂꯁꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯝꯒꯗꯕꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯐꯦꯡꯉꯝꯗꯔꯦꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯆꯨꯔꯥꯀꯔꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯩ ꯀꯣ ꯃꯇꯩꯃꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯟꯒꯟꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯨꯔꯥꯀꯔꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯣꯟꯒꯥꯁꯦ ꯐꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯧꯒ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯀꯣꯟꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠꯀꯥꯁꯦ ꯁꯝꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯄꯨꯒ ꯄꯨꯕꯤ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯣꯜꯂꯝꯅꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯁ ꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯖꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯀꯦꯖꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯅꯣꯟꯊꯔꯞꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯠꯀ ꯇꯒꯨꯞꯀ ꯄꯥꯡꯉꯒꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯅꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯎꯅꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ナピ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯦꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯀꯣ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯪꯉꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯣꯠꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯥꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯧ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯩ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯀꯣ ꯎꯅꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯂꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯧꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯥꯏꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯅꯩꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯀꯩꯁꯦ ꯀꯌా ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯅꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯌꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯅꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦꯀꯣ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯊꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯈꯣꯠꯂꯦꯅ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯪꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯊꯦꯝꯃꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕꯀꯣ
ibani chelbasu nate hayeng chelakanda nangi aningba apambado ai loina yage hojikti ai pamde na ti nupas na hai adudi ibani chelase siniba nang cheladi yadoi natra na haibada nupis na hoi yage na haibada nipasen chelase siniba nupis na hai ngasidi chenba yaroi matamda moi chesu nari do hospital da laibani na imasu magi manakta laigibane aduna yumda mi kanamta laihaude yaroi na haibade masu loin khange adoisu ngasidi chelani siniba nupis na khumme ai nang na chense haibado ai yaye tasengna yaye do ngasi tangdi cheloise imungi phibamse nang kitangsu khangi natra yengo nang ngasi ngrangta nusinarpasu nate aina ngasi chenthokpa haise yam phajadaba do oirani chelaroisi nongma soidana chelasena dasi mong sidai chenjalurodi imungna soidana inthorakani khoi masu yumda leiba nate chegim nakta laikhibne amtadi yabiyo na mase haeba nupasina ko nushimambai ni khangde amai ni khangde yadre yadabadagi phone se paisangre ade gate ka se lonjangre madi chelabani sini numit chida ko manas chelabani pra ka numise nungdang warangi pung ahum makai swai ka tarakpada ngai ri bako nupi ma se kappe haidi aina haibade yabi de khotte oina ba kai boy shauning bodo haibada yanarakta di shaunai dana saunaraga di nupi kappi dana tuma se kappi ne he dema bo hoina ko themi kainu ni toisibo mai kap kono khot kono hade narai bagna tamambani na khallo ngasi di noise chilabani khotlabani hai mase dum kappe ko abo mana sense haibase ai ya adu hauji leiba phibam je sidai chenjaladi am phajadre na mase hanjan haibako ko degi mana ga kani thoga ko mogi toilet ta lo le moi maboi gi toilet je simong da ga lo le yam nokning nge hai oina boy kai boy ko ti ga thile sauna bado de nupas na koi te ga thire de phanga kan sida ne aphok sa bad khwang ga melaga nang kai doino da ha letring da kai manam da mino la thoro la chang la wa chiwam tong lo ka sa ga dap ka to da ne chango ka ha imudong changi e nungdang waram oisale ko nungdang waram oisalakpadi maji mi hunje phajana yaudre maji sidai di ade moi mama hoido su pau pire nupi chele nupi ni suya yade amtala on maboksin haiba jani ada haiba kan sida sigi wahai ji tab magi khangnaba nupa se madi sawada loiraba alo somna kangi maboi sina su haida biya da yengo nupi ne yade khumo ija dabi lokthokro sigi chatnabi se si taibang khoi miyoi ba koina semjabani semdokpa yadrabako semdoknabasu phana yamna di hotnabani dubo hauji phaugi oina di se ngambase kya watli nupirom na gyan yam tagraga di tare nupirom na gyan tadraga di sisu awaba maneba asumaina kirambagi orambase maina mama pa kauri se ko mapoksina adu nupa sidi madi mai haugai shaure di mama se matai magala ekola aga hange kainu noina sana yade haisibo nangbu nasana suya yanindrabo ko ibungo nataba nang khangnaba atopa leibro khotpro na haiba nupishin hai ai ngasi di che mangamoi haibani imungi phibam sumaina tawri to aina sumai chen thoga di yam phajadre duna ai ngasi tang di thinbiyo numita dringe sida na mase phajana haijare ko nongo phajana che lage na hai moi mama duna phajana haiba matung da yar e mama sina ko de yarakpadagi thinbirage la on thinba tholakpada nupa se madi ikairaga haita chelani na wawazu laram gum to mamanab du khra di hairam ni na inu pichele khole kainaga harga ma pramana pugi buda kai nusiya na ba da nupa sina matam da khan gi base nanga iga se atuki mathik phajana nusinare aduga aina thamoi sengna hairasi phawda nangse aise yadrini ne habagi waroba nungai taba natraga nangna yadise aina taba nangi thamoi da lachaba kanaguma ama leremgani de plus adagi aina nangi ko aningba apamba hakjang sok habda nang yadrise nangi nungsiba kanaguma ama leremgani na sumaina wakhal se nupasina lana pukhiba maleba yamna sauningna yamna ikai nusiya naraga lehawi nupase mama hoina thongal pau thinbir e nungdang waram se khra di mamsela e tegi nupisina ai changhorage na harga mase mama na be amagi thonganda ko kumhoraga changa abajani da phone se tawre e manga nusina jaba nupasina hekta mai hoge shaur aba nang ngasi sen na yadrido nangi atopa nusinaba ko thamoi sengna nungsinaba leibagi nangna aiga thongna ningdabagi natro yare khange ga haraga khatnaba se haureba
Nupisina haijaba wase nupasina sungta tadre magi thokpa amadu ngange pentabaiiko sumaina saunaraba matungda nupase amu ukrulda amu changre ukruldagi amuk tholokpada nupisiga maga unaye matamduda nupise machi masangamdabagi machi hoida layebako machise mayum palabako ada machi hoida laybududa tholona thoe mase ade numisi hidakse fazana thakchallaga mangonda saibala yam satina penmandabagi kana na kariwa hairabano khangdebako nupasida yamna ikaiba nangabra kaino mamanabana kaina haijenbiba yawbra kaino ai ijatchi prak lekha tare yengo khologa haiga phajana ngangame nupisida numise aduga hankiba ikuidana khanai maga dum nongnini humnise ada nini humni lebaga phone se chatre ne nupasi ko le nupasi phone chatabade nupasi mamana bisu phone chatte kaidarogen hangba kansida mado nupi chelen hare sigi wahai tabasda nupi si swai laureba mase pi tagiba khangaude hai numise mana kaidagi nupi no madi hange mamana basina kai khanbano di khanga as aidi khangde khume tuk phone je thamre phagi jogai ju natabani na nupi se mase kappa ya ba kappe penda bane hemandana khalle mana karam kanda koirga karam kanda chelibano mana na matamdu dangsu khanjari mana chelase haibada aina yajaramagadi sise thomoi ko nang engon yam warabro na phone se tawe nupis na phone tawe yaba torkanda phone se off adum leire mase nongan pho mase kaimda chagani thakani khokani se khangidri nupis mase kapna adum nongan gre tumdre de nongala kanda pau phaura kansida kamaina tawgeda nupasin haireba aina nushibadi nangna sense yadabdu ikaimandana ai ma chelure haire nupisna hange nangdi karam kanda khangnaraga kamai tawrino nang kuidri nahan tholakpada khangnabane ai hidak ngaumandana adum chensena haibani adamasu yaraaga aishudum puraga lae aina yam pambadi natte sumaina khumeba natte da yabra haibani da nupa ibungo kidang khango nupido nushinarbanina aduga migi masado amuk chele adu chenbagi numidang hai tare ne adu nang kedabagi off thamjalliba nupi chelaga na ahingduda kaidawraga leino haibanida nushiradi ahing ogerang thil ogera adum phone torokadaba natro nupi amada leiraga namuna maidong onjan nupi amada leiraga namaido onjan sidane nupa singsigi yamna phattaba habit ama yarise nupa loina mangnate ko apha mayam le nupa phattaba haigadabni nupi cheba numitena off thamjalle yengo aduga nongala kandana off hang taba yariba waraba aduga nupi chembadusu hoi oirangani maga phajana nushinaraga yaudaba natiko nupase yunga omukta nupi chenba yabraba nupi se phagi oina uye moina adu nupi akhoina sune uhalleba noina su hekta ta chelase hekta yathoeba karinu khangde adagi ya aning dum yu ngarga hita ngarga chengkhre khome edana nupasina dei ma chelakpa kansida ko moi mabok tong sai ani shubi mabok yam phabado ada hojiki nupi se oiramdaba sida mas yam kappe hai isudo na trene chela ise na khama nungai jedabdo masak ka kaloi khangnarabina segi nupi su pen de ko nusibani inakta laingedi maphai islam lanbi kana gombi amagi oigre ka haidi mas thwai nungai tabani ko mase wakhal phada hodabadagi mas haire ko kappaga haijare ado nangna kedabai pamdaba nupido nang kedabai chelino aise phagira kai ma saurebo nangna haibado ai yarage amu ibani chelase na hai ade haibada amana tanadabado adumain tawre moibani haire nupisina kappa ga ibani amu chenjelazena si haiba kansida nupasina amu yaraktre nupi masu kappa ga pendaba mayam je wakatlebako karigino nang na ina numituda haibado nang khangi natra ichiche nai khangi adu loina hairaga mase adum kamna pause wari se pendaba khatam gibadagi pakna paw phawna khidre yang wana khange masu nungaiba ama khangdeba nangi wari dum sanaramaga magi damakta tarang lepiramaga lamlanbi amagi oigre adai wai sanaba matam yosalba kanda o mana cheluba nupiduga wai sanaramani ko si de khanbadai saje laiman kangbado kange nupise somna kanda nupisina chaaga lehorise nupa mana khangbiba nati khangdrabajani to ko haire kanana di cha oidino aingonda chelase na horamaga atopa nupi chengibase na hai ko chummi nangonda chenje na horame nangna matam chadi na halaga atombe atopa do hek chenkibadudadi nangsu nungairamoi kaidi upai lei sidagiri su unadre ko
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯟꯗꯗꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯐꯥꯎꯅꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯦꯗ ꯈꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯆꯤ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯆꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯩ ꯁꯨꯝ ꯑꯄꯦꯟꯄꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯠꯅꯦꯕ ꯇꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ 이반이 luhongdringida amukhtang unasena si wahai se tabase nupi se tab haraure ko ma haraubase isana kainoma phaujabado mai masa sida ko mana aingonda haire ise ai khangeba sise ibani unaraga ibani amuk chelase hairtuini mana ise nungdi nungshibne ai khangeba kainaga khanjara lekasne kamaina hairakkedane nupana sumaina haire aroi boina unaraga ibani ko achepa mari amutangdi thamsena hai aduga ai tuminna leigragena hai kari no he phuba yare ni sidi nangsu phajana dum leigro haire karamba nupano ibungo nangbo haire nupisina su ko ma haire ni sumaina kanana hainagi ye sagatluriba magi asaduga ai mangjariba magi wakhalduga aduga haidora iba wataduga hoine adumaina kanamta hainade hainaba yawi o nangi hai atopada su hairamgani nupa phattabadi haibaneba sumaina kanamta na haidi hainadabi dubu nangi hairabani nang thina se hodabra segi nupishin saudana khummeba ko mase kari nangi dudi nang hinge ai siu haibani ne ai se kari oina uraba kai mase khoi nungairamdabadagi sawalakbido hoi nushibadagi wahai amana nushiba mam handagibdo damana nushiramaga pra hu oina urakpado mai uhalleba jane oiba taiba miyobse hingadi tari pause nubisina makha tare ko yare haujikne ai nangode karim pamdre nangju phajana luhongjagro duga nungaina palo hai mase phone di thamre to kapti kappe buko haidi nushirui duga man haidora iba wahai watangang iba wangang sangang duga sawju sawningum to penju pendagum to nungju nungshigum to te wahai wata duna ju amuk sawningum to mana su khanjagi ko nupisina ju hoida aina ju soyibani bani chelamagdi sumai tawroi aina hek kena tawdana ma se na khallaga masu kapsagi luhongba numisda luhongbagi saktamdo amuktang yengjaga ko yengjaraga penjaragene photo amta thabiron haijabane bako haire dubu thabiraktre mamanaba singsina tharaktre ko nupasina mana thagano haibra khangde tharakhidre adugi matung da sodom photo do yengjage na haibajani ta photo amteng jage nang luhongba koe kayet pado na tharakhidre magi fb account se sida su luhongbagi photo se amata thagatkide hanjin yenge magi luhongbagi photo se thagalakpran sungta thagalakhidre hoi mi kudimak magi fb da luhongbagi kaigi thaganaba yawidana thagatrisina nupasina su nupi se thamosingna nushibagi nang uragadi nungairoi haina khanjabagi maleba kapti yamna kapki ko imoinu numitaga chaka chamina kiba mai yengba chamina ba aduga ai nupisigi khudang ka se pairaga mana coaching chinga pubigi ba nupisina ko habe ka ikairap ka tawba lectura karam famdaga ko asyam nushi wari ma leiredana adubu ningsingba natana upai leitre chahi tare nipa mu ko housing crasi phawbud ebi the photos lomi photos sung ta thagalaktabine maise noma messenger da message thar e nangi nupi do noma messenger da koi nupi sin hair bazan da ko nangi nupi do masam tegi photo amta thar ona si sudum tharakhide si se nupi sin khanjabdo ko nupa mana ai ga loinariba ko ai gi loinabi se no photo tharaga nang thawai nungai gi roina khanbadagi tharakhidaba male haye adum tharakhidre sigi matung chahi tare nipangi matung dane ko hojiki nupi sin mana yum palise masu yum pale matamgi matung ina tubu haisini nushibadi angawani kawbale pote thamoidabu hakraba loktopa sunga yaba janate phare ai wari se ngasi di swaida loshinjarge
ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯅꯤꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯗꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫